Гүлем, Айдос, қалайсың деп жазып жатыр. Не деп жазсам болады? Шүкір деймін бе, жақсы деймін бе? Өзің жазып берші. Айжан, шашымды өсі бері алаған дұрыс па, еле түзулеп тастайын ба? Қалай әдем болып тұр? Бері алып тұра берсін ба, онда тұра берсін, е? Гүлем, бүгін қандай көйлек кисем болады? Қызылды киіп тастадым. Қарам тож киіп тастадым ғой. Жасыл, соң киім ба онда? Қыздар постқа қайсы фотоны салсам болады? Қараш, екеуінің қайсы деймі? Сол жағындағы ма, который көк көйлектегі, онда соны салам, е? Айгуля, короче, маған екі жігіт сөз салып жүр да, жалғас пен қобыланды. Қайсысымен жүрсем болады? Қобыланды ма? Қыздар, мен шашымды жасылға бояйын деген ғой, или боямай қояйын ба? Мама, мен базарда тұрым, тиесіз енді айтыңызшы, мына қызыл куртканы алайын ба, жасыл куртканы алайын ба? Қызыл куртка жылы екен, жасыл куртка әдемі. Кеше Сымбатпен ұрысып қалдым, маған уродкасың деп, прикиньте, не деп жазсам болады? Өзің сондай дейін ба? Сымбат, сен өзің сондайсың. Нормально болды ма? Жылтыр көйлек жарасып үстіңе құдаша мошке.